Eyo, apwoyo matek kaka Acholi, kabedo mapat pat ka ma tye iye, watye laceko cot, gang ker, ka wun wungeyo gang pa ayera madit en aye tye i laceko cot, en aye komiti wan watye kany and amito pwono wotwa ma pud watye ka wot maber i but piny kabedo mapat pat kit ma naka nen awaco wan wabibedo ka wot i area tin tin ni watye i pader and area ma dong wawoto i igi Waworo ariya me lacek ocot, waworo ariya me acwaranj, waworo ariya me angagura, waworo ariya me awere. Komedi cawa-ni watye i lacek ocot watye ka lok ki dano. Lokwa tye ka maleng en aye lok kom balalo. Wan wadeg balalo en gin ma wan wadeg eno. Wadeg balolo i ngom ma megwa, wadeg balolo i ariyawa. Wamito ni balolo oa, balolo gucokke gua ki i ngomwa. An lok ma wan watye ka wot kwede i kin piny en eno. Gin ma wan watye ka waco ki buluwa, gucak pako pala panga, gucak yubo atero. Enoni en aye gin ma wucako ryemo balolo ki i ariya ma megwa eno. Wan odeg balolo i ngomwa, gucokke gua. Gin ma wan omito eno, an ngat mo keken ma tye ka gwoko balalo gange ngeyo ni etye ka timo bal madit adada. Wan odeg balalo, balalo myero ocok oa, an ariya mapat pat ma wan watye ka wot iye komedi cawa-ni tin watye i pader, an tin watye lacek ocot, watye i pader town, watye i ata, watye i acholi bur, watye ka weng wabiwoto wabineno ni waric-ci bot danowa me pader. Ka enini mi nen ni balalo mogo ma gitye ka kanne pa der ka enini omyero gucak a oyotoyot adada. An apwoyo jo jok ka malo.